Ndabaramukije cane bakunzi ba Ntamburi Data TV na cane mwebwe musanzwe mukunda ikiganiro utuntu n'utundi dusanzwe tubashikirizamwo impanuro n'inyigisho zo mu buzima bwa misi yose ku bintu bitandukanye dukenera twamamwo ducamwo duhura navyo mu ntumbero yo kugira ngo bidufashe gushishikara kubaho neza, kumenya ingene twokwifata, kumenya ingene twobana n'abantu, kumenya ingene tworondera turonka, kumenya ingene twoca ubwenge, kumenya vyinshi vyankenerwa mu buzima bwacu bwa misi yose. Ndabipfurije kugubwa neza, kurondera muronka mu vyanyu no mu banyu aho muherereye. Ni jewe Janvier Manirambona nkuko mubimenyereye, mubibona, muvyumva. Ni jewe nkunze kubashikiriza kino kiganiro, ni jewe nkunze kukibategurira nkongera nkakibashikiriza. Ndabahaye ikaze rero muri kino kiganiro utuntu n'utundi cacu c'uyu munsi co kuri runo rubuga rwitwa Ntamburi Data TV, aho dufise ikiganiro ca kane muri vya biganiro bine twababwiye, twavuganye namwe tubabwira yuko dutumbereye kuvuga ku mero z'abantu canke se kuri kameremere muntu canke ivyo twokwita mu gifaransa ngo ni le tempérament, ingene abantu bameze, ingene abantu baremwe mu buryo butandukanye. None rero mu kiganiro utuntu n'utundi cacu c'uno munsi dutumbereye guheraheza kino cigwa cacu rero turabira hamwe ikiganiro ca kane. Twararabiye hamwe imero zitatu z'abantu ingene zimeze mu biganiro birenganye. Twarabiye hamwe abo bita ngo ni abasange, twarabiye hamwe abo bita ngo ni aba colérique, twararabiye hamwe abantu bitwa ngo ni aba phlegmatique, bambe nako aba mélancolique. Uyu munsi tugomba kurabira hamwe rero imero canke kameremere muntu ya kane muri zino mero nkuru abantu nuvuga ngo nka twese duhurikiyemwo, kuko twaravuze yuko burya nta muntu afise akameremere kamwe. Usanga hariho ivyo muri kano kameremere n'ivyo mu kandi kameremere bimurimwo, mugabo ukurikiranye neza ugasanga hariho ibidomina gusumba ibindi, hariho ibigwiriye cane vyerekana ko uyu muntu ari mu mélancolique canke ari umusange canke ari mu colérique, naho hariho utundi dupukusana duto dushobora kumuboneka ko two mu bindi novuga ngo kumbure bindi vy'iyindi migwi. Nuko rero mwebwe mutashoboye gukurikirana bino biganiro, twifuza yuko mwofyonda kuri subscribe, nimba mutari bwiyandikishe, mutari bwiyaboneshe, mwiyaboneshe kugira ngo bikunde ntimuzosubire guhomba ibiganiro vyacu. Ufyonde kuri iyo nzogera, ufyonde kuri iyo nkengeri bavuga ngo ni nkengeri, hanyuma wemeze ko ama notification yose wifuza ko yokwama gushikira, gutyo ntuzosubira guhomba ikiganiro na kimwe cacu umaze kuba umunywanyi wacu, kandi nako dushishikara kubona yuko tudatamba twirorera. Abatabikurikiranye nabo kumbe bari basanzwe bariyabonesheje, twobahamagarira kurondera umwanya bakaraba ivyo biganiro kuko ni nkenerwa kubana n'umuntu muzinanye. Iyo umaze kuba ubizi neza ingene izi mero zimeze, ingene abantu bameze, bizogufasha kubana n'abantu neza, bizogufasha kubana n'uwo mwubakanye neza, bizogufasha kumenya ingene urera, utunga, ubana n'abana bawe, kuko n'abana bawe ntibisigura yuko muca mugira imero imwe, kameremere imwe ikaye habanamba. Kubw'iyo mpamvu rero mu ntumbero kugira ngo habeho kubana neza, mu ntumbero kugira ngo umubano ube mwiza, ni vyiza cane yuko abantu bamenya izi mero, izi kameremere nkuru zigize abantu, gutyo wayimenye ukamenya ivyo akunda n'ivyo yanka, bica bigenda neza, muca muheza mukagirane mukabana neza. Rero uno munsi turabira hamwe rero ikiganiro ca kane. Hanyuma ico kiganiro ca kane rero kivuga ku ba phlegmatique. Wa phlegmatique rero bivugwa yuko ari abantu novuga ngo ahantu ibintu nyamukuru bibiri bibagaragara ko bibaboneka ko nico ukora abantu novuga ngo bikundira ibintu birimwo amahoro, n'abantu ngo bari paisible, abantu badashaka novuga ngo injyane, induru, ntibashaka uruyogoyogo mu buzima bwabo, bishakira kwiberaho batuje batekanye, novuga ngo ntibashaka ibintu bibavuruga n'abantu, kandi ngo bari détendu. Umuntu ari détendu n'umuntu aba yumva yuko aryoherwa, ariko yumva nyene agononokewe, yorohewe, novuga ngo aruhutse, novuga ngo ari ahantu ata kantu kamujena, ata kantu novuga ngo
kamusumbuwa kamuvuruga, urabona ibintu nyene nk'ivyo kamuhungabaniriza umutekano, yumva yuko yiturije. N'ivyo bintu baba bumva bo bagomba kubamwo. Muri uwo mugwi rero nk'uko tuvyumva, birumvikana ko abo bantu baba bakeneye kugira kwiberaho bafise amahoro batuje, ntibashaka ikintu kibahungabaniriza umutekano. Ariko mugabo kandi murazi ko bavuze ngo ivyaha vyama mu nzira, canke ngo ahari abantu ha murunturuntu, bitavyumvikana ko aba bantu nabo nyene ntibiborohera muri ino si, muri buno buzima, muri kino kibano, aho abantu hariho abandi nabo bakunda kuyogora. Hariho nk'aba cholerique nabo bakunda kuvuruga, twabonye ko babatazira ngo ni bakivuruga, ugasanga n'abantu bakunda kuvurunganya ibintu, kudurumbanya ibintu, usanga ari abantu kumbure bashwana kandi bakara bagashavura cane. Nk'uko rero twabikoze n'ubuheruka, nashaka ngo turabire hamwe mbega nizihe avantage, nizihe nyungu, canke ni ayahe makarite, ni ibihe vyiza umuntu yoshima kuri bano bantu bumva bishakira kwibera mu mahoro, bishakira umutuzo, umutekano, bishakira kwibera ahantu atanduru zihari, novuga ngo bishakira kwibera muri paradizo. Niho honyene ngira ngo n'inzoka zariyo zitajyana, ata kintu na kimwe cavuruga umuntu ariyo, ari kwirira ivyamwa gusa ibintu nyene nk'ivyo. Nogera ngiriwe ko mvuga yuko aba bantu baba bashaka ubuzima bworoshe, bashaka ubuzima bworoshe, bashaka ubuzima butarimwo umucoko, umuruho. Sinzi ko murabona abantu baba tuvuga mbere ngo nindera amaboko, abantu baba bishakira kurya neza, kwambara neza, mu muduga, kugendagenda mu miduga. Umuntu usanga umengo ntiyova ngaho agende n'amaguru ngaho woya ku kilometero kimwe. Umuntu usanga umenga ibintu vyose ashaka ibintu vyoroshe gusa, umuntu ashaka ko vyose vyo kwizana. Ngira ngo no kurya ntumusabe gukaraba ahubwo umukarabisha. N'abantu nk'abo rero niko ngira ngo kumbure nogomba kumera nk'uwigicumurya mvuga. Aba bantu rero ngo amavantage ari mu buzima bwabo, ari mu bintu bibaranga bigaragaza ukuntu bameze. Imwe mu mavantage bafise ngo nuko ari abantu ngo bari calme, urumva nyene bamaze ko ari abantu bashaka amahoro, ntibavurugana nabo, ntibatera induru, n'abantu ngo bishakira amahoro, ni bantu nkome, sinine no kivuga cyo nyene, ntirumve ko yihorera ari calme, atuje, anumye, atekereje. Hanyuma kandi ngo n'abantu bari depend, umuntu ari depend nawe n'umuntu novuga ngo ataba yidegevya, n'abantu novuga ngo bemera gutwagwa, bemera kuganzwa, mugabo urumva adashaka kugira novuga ngo nk'akarorero nk'ubu tomuhango arongora abantu kubera ko adashaka ibintu bimuvuruga bigira we bashaka kwibera ngaho gusa, adepanda kuri naka, kuko urumva nyene n'umuntu ashaka ko byose bamukorera, abandi bamukorera, abandi bamuvunikire, abandi bamuha ibyajya, abandi bamuronderera, abandi bamugirene, byose bize bipanze neza, bimeze neza, wewe abeho nkaho ngo nta kintu na kimwe novuga ngo agize ajejwe. Hanyuma ubwa kabiri nabwo nuko ngo abantu bari relationnellement facile kandi bari naturel. Aba bantu ngo n'abantu mu bijanye n'imigenderanire, mu bijanye n'umubano, n'abantu ngo bari facilement relationnel, n'abantu ngo biroroshe guhuza nabo, biroroshe gukundana nabo, biroroshe novuga ngo gucudikana nabo. Kurumva nta muntu bagoza, novuga ngo ntibavurugana, ntibakorogana. Iyo utabakorogana utabavuruga, urumva ico gihe nta ngorane, birakunda, ubuzima burakunda, murashobora kubana, murashobora kugenderanira nta ngorane. Hanyuma kandi ngo n'abantu bari naturel, n'abantu bakunda kwimerera kuguma, novuga ngo mu buryo buri naturel, mu buryo bubayabaye, mu buryo busanzwe, mu buryo buri simple, ibintu nyene nk'ivyo, muri ubwo buryo kumbure niko novuga. Hanyuma iki naco ngo kibagaragara ko nico ukuntu abantu ngo bashobora kuba chaleureux no kuvuga novuga ngo ukuntu umuntu usanga umuntu uvuga ameze nkaho novuga ngo araryoherwa cane canke se arakunda cane ibintu nyene nk'ivyo. Urumva ukabona ko uwo muntu novuga ngo ameze nyene nk'umuntu nyene novuga ngo nko mu bijanye n'urukundo, aba ari umuntu novuga ngo
akunze ahereza ko novuga ngo yirekura wese yihenura wese ibintu nyene nk'ivyo kandi bakavuga ngo ni n'abantu bari pleasant no kuvuga abantu batwenza baganira plaisantre ibintu nyene nk'ivyo n'abantu ngo baryoshye novuga ngo baryosha imanza baryosha ibiyago batwenga baganira uravyumva ibintu nyene nk'ivyo kuko urumva ntibakunda gushwana ntawe bashwana ntawe bavuruga mugabo barafisa ko kantu ko ari abantu bagira baganira bakaryosha ikiyago bakagira abantu ba pleasant bafina uravyumva novuga ngo badeka bifitinisha nk'ivyana novuga ngo vy'ibihererezi ibintu byose vyinjira muri iyo sens ikindi naco kibonekana ngo n'abantu bari stable n'abantu ubona ngo bibereye ubuzima mengo bugize butuje butekanye umengo nyene n'abantu bibereye ubuzima buri mu mutekano utazobona cyangwa utazokumva yuko umengo bagize barahangayikishijwe n'ingene busatira baronka amahera bagire umengo bibereye ubuzima bugize burimo stabilité burimo butuje butekanye ariko mugabo mu vy'ukuri uravye au fond usanga bashifisha nabo nyine ibintu bakenye muga kubera ko abantu ubona novuga ngo batagomba guhangayika kuruha novuga ngo bagerageza kubona ibintu byose bibakikuje yuko ari amahoro atangurane atagwimo ruhari urumva muri cyo ubona ko ubuzima bwabo bugize burimo stabilité bagize batekanye kene kintu ndaco cyanyuma muri bino bintu bitanu nico kuvuga ngo ari abantu bari pacifique n'abantu bashobora kubana amahoro n'abantu babana amahoro n'abandi nuzovuga ngo naka yakuvuruze ngo naka yagize kandi ari abantu bikundira kuba détendu et paisible être détendu et paisible aba bantu rero kubera ko bakunda kuba ahantu hari détendu baruhutse bibatekanye atakibavuruga atakibarenza urwamo urumva rero bari pacifique kuko nabo nta nduru bakreya ahubwo barazihunga ikintu cyose cova mw'induru ikintu cyose cyotuma bahangayika ikintu cyose cyotuma bagira stress bagira uruhagarara ikintu cyose cyo bavurugira ubwonko ico kintu baragihunga bakacikigwayo ivyo bintu bishaka kuri bitanu byose rero turabiye hamwe nivyo novuga ngo bigize amakalite ya bano bantu bari muri no mugwi waba phlegmatique turabire hamwe rero amadefo nayo ya bano bantu baba phlegmatique kimwe mu madefo ababako kimwe mu novuga ngo mu ngaruka mbi cyangwa se mu ngorane cyangwa se mu bubi buranga ukuntu bameze ngo n'abantu bafise manque de confiance en soi burya ngo n'abantu ngo batiyemera batigirira icizere ntibiyizigira ntibiyizera ubwabo ko ari abantu bashoboye usanga ibintu byose bama bashira imbere ko atavyo boshobora umuhaye ijambo ngo avuge mu bantu akakubwira ko atavyo yoshobora umuhaye ngo arongore muri korara akakubwira ko atavyo yoshobora ikintu cyose usanga nibike bibaho yo kwemera akakubwira yuko abishoboye usanga kenshi ntibifitiye icizere ntibifitiye confiance nabo ubwabo iyo ni defurumva iyo utifitiye confiance iyo utigirira icizere biba bisigura ko n'ivyo ukora ubikora no gukekeranya ubikora n'ubwoba biba bisigura ko hari n'ibintu wanka gukora kubwo wiyumvira yuko bizohomba atakizovamwo iyo utifitiye icizere ntiwodandaza ntiwoja kwiga uguma wimvira ngo bizokwanka ntuzomenya umuntu atifitiye icizere ntiyo kwinvestisa nta terambere ryiwe ntibigenda neza ko umuntu adafite confiance nyene muri we atifitiye icizere murumva nyene ko ari defo kandi mbi iyo ndi defo ibonekana kuri bano bantu ni yuko ngo ari abantu bafise ubwoba n'abantu ngo baratinya kwiyangaja mu bintu bagatinya kuja mu bikorwa vy'iterambere mu rudandazwa kurima kuko agiye kurima yimva bazoca homba akiyumvira ibintu biriya n'abantu bafise ubwoba kandi bafise ubwoba s'il vous plaît bafise ubwoba aba bantu rero urumva ko iyo ari defo umuntu afise ubwoba utinya cane
muri ino si ukagwiza ubwoba nta kintu na kimwe wokora nta kintu na kimwe woshikako kuko n'abantu bamaze kumenya yuko uri umuntu akarirwa n'ubwoba bukoma bagutera ubwoba nta kintu na kimwe wopfa warabakoranye. Nuko rero nibaza ko biriko birumvikana. Ikindi kintu naco iruhande yo kuba ngo ari abantu bafise ubwoba ni abantu ngo bari pessimiste itandukanye na optimiste twarayibonye hari ya ruguru mu mantuze abiri ya mbere abasange hamwe n'aba colérique ko ari abantu bari optimiste twarabibonye bya insiguro yabyo. Reka tuvugane kuri kino kintu. Iki kintu cyo kuba umuntu ari pessimiste ngo ni umuntu icakora cose yama agikora mugabo yiteze yuko atakizovamwo. Umugihe optimiste wewe ngo ibintu akora byose abikora yiteze umwimbu, yiteze resultat nziza, abikora yitezemo ko bizogenda neza, yifitiye icizere, yiyemera, yifitiye confiance. Ariko ngo mu pessimiste wewe ngo abari umuntu ngo ibintu ntabikora nkabikora avuga ngo reka mpfe guta, reka mpfe gushwiragiza kumbura hari igihe bizokunda, hari igihe hazogira ikivuyemwo, hari igihe urumva ngo usanga novuga ngo mbere niba abantu byo bakora byose babikorana imyidogo n'imyidodombo yerekana yuko atakibemeza atakibizeza yuko bazogira ivyo bakoze bazobikuramwo umwimbo. Noneho twamaze kubona ko ari abantu bafise manque de confiance en soi. Kubwiyo mpamvu rero nivyo bakora kubera ko atacizere bifitiye. Ngira ngo bemera babonye nka Toma mu yandi majambo, aba bantu bemera babonye nka Toma ikintu kitabaye ntapfe acizeye. Ikindi kintu kibaranga mu murano madefo agize ukuntu basanzwe bameze ngo nicuko ngo ari abantu bama bafise inquiétude n'abantu bari inquiet rero n'umuntu ahagaritse umutima yama novuga ngo akekeranya akora ibintu akekeranya atizera yuko bizogenda neza bizocamwo, akora ibintu yumva afise ubwoba ahagaritse umutima mu ntumbero yo guhagarika umutima, inquiétude guhagarika umutima. Rero ngo aba bantu baba phlegmatique nuko bameze babaho bahagaritse umutima, babaho bumva yuko mu mutima hadatekanye hadatuje, umutima babaho bumva umengo nturi mu gitereko. Iyo ni defo rero nayo ishobora kumushika ko bivanye n'ivyo aba ahuye navyo mu buzima bwiwe bwa misi yose, kubera ko umuntu ibihe birahindagurika, hamwe bikagenda neza ahandi naho bikagenda nabi. Ikindi naco ngo aba bantu n'abantu ngo bagize ngo bagira ngo bagira de compromis, n'abantu novuga ngo bagira ibintu mugabo kandi bakaza baragira novuga ngo bakaza barabiburabuza. Ugasanga dufite nk'akarorero nko baragize umugambi hama mugabo uyu mugambi yarawugize ugeze nko mu hagati agaca abivamwo. Dufate nko bakagira ikintu atanguye business hagiye ariko ategura yamaze kuri ikibanza yashizemwe ama etagere hagaca kubera ko atinya yuko bizova bidakunda, atifitiye icizere, afise ubwoba kandi afise inquiétude, no kuvuga afise uruhagarara, atakwizera afise, atacizera afise, agaca bikomprometa, agaca abivamwo, agaca numva n'umuntu mwene uyu muntu n'umuntu atangura umugambi hanyuma mugabo akawuvamwo atawumaze, akawuvamwo atawushize mu ngiro, akawuvamwo uwo mugambi utarangiye. Muri ico gihe urumva ariko navyo nyene ni defo. Aba bantu kandi n'abantu ngo bashobora kuba abantu baba indifférent, n'abantu ushobora gusanga novuga ngo bashobora kubaho baterekana aho begamiye, bakaba abantu aho mpagaze, bakaba aba neutre. Ugasanga uyu muntu n'umuntu nyene atacanezwe, ataho ahengamiye, ntashikiriki, ntagwanyiki. Ugasanga muri by'ukuri ntubona ukuri kwiwe nico agize ashigikiye, yemera, yizera, novuga ngo aha amanota. Umubwiye ati tora umwe muri aba ashobora kuba wahitamwo kubera yuko adafise aho yegamiye, adafise aho abarizwa. Rero navyo nyene murumva ko ivyo vyose ari amadefo. Ibi vyose rero dushoboye kubonera hamwe: manque de confiance, être peureux, novuga kugira ubwoba, kutigirira icizere, kuba umuntu icakora cose agikora abona mengo yamaze guhomba, agikora yamaze kubona ko mengo ntikizokunda,
kugira uruhagarara, être inquiet canke se kuba indifférent canke se faire des compromis. Ivyo vyose ni amadefo ashobora kuboneka muri bano bantu novuga ngo baba phlegmatique. None rero bakunzi ba kino kiganiro utuntu n'utundi cacu cuno munsi, ni hano tugomba dusozerere kino kiganiro ca kane casozera icigwa cacu cavuga ku imero z'abantu canke kameremere muntu canke temperament mu gifaransa, aho twari tumaze iminsi tugirana turabira hamwe ukuntu abantu bameze mu ntumbero kugira ngo dushishikare kumenya ingene dushobora kubana n'abantu neza, kubera mu budasa bw'abantu abantu babandanya kubana, babandanya kubaho, babandanya gukora ibikorwa by'iterambere, kandi abantu badasa atari bamwe baremwe ugutandukanye. Kubw'iyo mpamvu rero nizera yuko mwakuyemwo ivyigwa bitari bike, nizera yuko mwahakuye ubumenyi butari buke kuri mwebwe mwese mwabikurikiranye. Bien sûr abatashoboye kubikurikirana nabo, mu vy'ukuri kino cigwa kirahambaye kubera kirafasha cane umubano kumera neza. Ni vyiza yuko mwofata umwanya mukaraba ibi biganiro, mukaraba icambere, ica kabiri, ica gatatu, ica kane, mukaraba buri mugwi wose ivyo twawuvuze ko, gutyo vyoheza bikabafasha kubana neza no guhuza n'abantu. Nuko rero ni bino biganiro twari dutumbereye kubabwira kuri ibi bijanye nimero z'abantu canke ukuntu abantu bameze, ibi bintu vy'abantu bavuga ngo vy'amatemperament. Mwarakoze rero kudukurikirana muri bino biganiro vyose, mwebwe mwadukurikiranye, mwakoze kudukurikirana mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro conyene. Tubahaye ikaze no mu bindi biganiro vyose bisanzwe bicishwa kuri runo rubuga rwitwa Ntambwe Data TV. Hari ikiganiro igitondo gishaka ducisha hano, hari ikiganiro umutsima w'ubugingo gicishwa hano, hari ikiganiro citwa Yaga Muganga gicishwa hano, na kino kiganiro utuntu n'utundi gicishwa hano. Murakoze, mushishikare gukurikirana ibiganiro vyacu uko bukeye uko bwije. Abatari yabonesha mwiyabonesha kugira ngo bikunde muzoze murano ibiganiro vyacu. Naho ubutaha mwari muteramiye na jewe Janvier Manirambona, sanzwe ndabatunganiza nkongera nkabashikiriza kino kiganiro utuntu n'utundi.